Sempat akan operasi di Malaysia tapi disuruh pulang karena batuk. Perjuangan Empok Alpa untuk sembuh dari kanker bikin salut. Duka atas kehilangan Empok Alpa, komedian yang selalu dikenal ceria masih dirasakan segenap keluarga, sahabat maupun penggemar. Ia tutup usia pada Jumat 15 Agustus 2025 setelah berjuang keras melawan sakit yang ia sembunyikan rapat-rapat dari publik. Selama ini, hanya keluarga dan orang terdekat yang benar-benar tahu kondisi kesehatannya. Salah satunya adalah Tika, asisten pribadinya, yang kemudian membagikan cerita tentang betapa berat perjuangan sang komedian di balik layar. Menurut Tika, Empok Alpa tetap berusaha kuat meskipun harus menjalani kemoterapi saat sedang hamil. Ia menyebut, momen itu menjadi salah satu masa paling berat karena harus menjaga diri sekaligus kandungan. Dalam keadaan hamil beliau harus menjalani kemoterapi, itu yang bikin beliau sedih luar biasa, ujar Tika. Tika juga menyoroti bahwa saat pengobatan itu, Empok Alpa tengah mengandung anak kembar. Meski menghadapi situasi sulit, ia tetap berusaha menutupi rasa sakit dan tampil ceria di depan kamera agar orang-orang tidak khawatir. Tika juga mengungkap bahwa selama 8 bulan mendampinginya, Empok Alpa hampir tidak pernah mengeluh. Bahkan ketika tiba-tiba merasa sakit saat syuting, ia selalu meyakinkan diri sendiri bahwa dirinya masih sehat. Empok Alpa sempat dijadwalkan menjalani operasi di Malaysia pada awal Juli 2025 tapi gagal lantaran ia tengah batuk. Namun, rencana itu gagal karena dokter meminta agar batuk yang dideritanya disembuhkan terlebih dahulu. Empok Alpa sudah menjalani pengobatan untuk menyembuhkan batuknya. Sayangnya, penyakitnya tersebut tidak kunjung sembuh dan membuat tubuhnya semakin sakit. Tika pun bercerita bahwa kondisi batuk tersebut semakin parah hingga membuatnya sulit bernapas. Batuk yang tak kunjung sembuh ini juga membuat Empok Alpa hanya bisa duduk untuk mengurangi sesak. Rencana operasi berikutnya yang bakal dijalani Empok Alpa pada 10 Agustus 2025 pun kembali tertunda. Kemarin beliau sempat dirawat di Malaysia, tapi harus pulang karena batuk yang tak kunjung sembuh, kata Tika. Sejak itu, Empok Alpa menjalani perawatan di Jakarta sambil terus berusaha melawan rasa sakit. Bahkan ketika tubuhnya semakin melemah, ia tetap berusaha menebar semangat dan senyum. Kini, perjuangan panjangnya yang penuh keteguhan hati menjadi kenangan berharga bagi keluarga, sahabat, dan semua yang mengenalnya.